O, ih hnoi yie yiem naaiv mbuo 12 fingx Iu-Mienh Bienh Hungh lingh miuc, tov tengx zuangx คณะกรรมการ douc deix gong-daqv nzie weih waac cuotv bun taux mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Yie mbuo oix tov tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh, Iu-Cien tov deix gong-daqv nzie weih hnyouv daaih ceix mbuo 12 fingx Iu-Mienh gapv eix orn-fiem tei fai gapv eix orn-fiem jouh, se zeix yietc diuh tei yiemh gen yiem suiv fouv luangh hungh jaax daaih lorz mbuo 12 fingx Iu-Mienh Bienh Hungh lingh miuc. Yangh gen nyei jaax yiem jiex juoqv faaux lorz miuc. Oix zuqc ceix i diuh yangh luangh fai jouh-hungh yiem i bung ga'hlen. Daauh diuh heuc cing-luangh wuonc fuqv ceix loqc Bienh Hungh lingh miuc. Da'nyeic diuh heuc baeqc houv tor liangh wuonc douv yungz maanc maanh. Naaiv diuh tei cingv Taiv-Guoqv nyei zaangc mienh daaih tengx zoux, qiemx zuqc longc zinh nyaanh, qiemx zuqc longc nyaanh zinh 150 waanc Taiv-Guoqv nyei nyaanh. Mbuo nyei buonv-zinh maaih duqv zoqc maaih duqv hei haic, cingx daaih oix zuqc tov taux mbuo 12 fingx Iu-Cien nzie weih taux. Hnamv daaih mbuo 12 fingx Iu-Cien corc maaih wuom hnyouv nzie weih duqv taux. Tov buang gitv mbuo 12 fingx Iu-Cien, 12 fingx Iu-Mienh, maaih kuv fingx daaih ziux, kuv sokv daaih nzie, kuv luangh daaih houc, zeiv-fun jangv njetv, siouc nyuonh japc zaangv, yongh waac-fuqv gueix, haauh guaang daaih ziux, 36 nyaah ceiv daaih houc, gengx singx yaac lingh, hotv gueiv hotv mienv yaac mbuoqc, gorngv jien jien aengx, gorngv janx janx aengx, mbuo 12 fingx Iu-Mienh yaac dongh fiem dongh eix, njaaux dorn yaac horh norh, njaaux jueiv yaac horh qiex, njaaux fun njaaux faqv yaac hiaux suonc yaac tongx nimc mbuo domh mienh. Tov laengz zingh camv oc.